Vim mloog kuv niam lus lub neej thiaj tsis muaj chaw mus. Nyob zoo tag nrho rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg viv ncaus nej sawv daws tag nrho. Hnub no kuv Duab Vaj niam tsav kawg yuav los tham ib zaj neej neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke laug lub caij nyoog laug lub sij hawm. Es kuv yuav los yaum coj caw nej sawv daws mus nrog kuv mloog zaj neej neeg no thaum pib txog rau thaum xaus. Tus niam laus no kuj hais tias kuv yuav muab kuv lub me neej yav tag los txom txom nyem siab ntsws thiab tu tu siab kawg nkaus li coj los mus tham rau peb tau mloog ua ke. Tus niam laus no hais tias nyob rau thaum kuv tseem yog hluas nkauj, kuv yog ib tug hluas nkauj loj loj siab siab zoo zoo nkauj kawg li. Kuv niam kuj xav kom kuv tau ib tug hluas nraug zoo zoo los yog ib tug txiv zoo zoo tham. Kuv loj kiag tiav niam, tiav hluas nkauj kiag lawm. Thaum ntawd mas hluas nraug coob coob tas zog tsis tham muaj khub li. Tus no paub hais tias tus hluas nkauj no nyob rau lub zos no zoo nkauj no ces lawv tuaj xwb. Lawv tuaj ua tsheej npoj tuaj saib kuv xwb. Mas kuv niam kav kav kuv tas zog, kuv niam kav kuv nruj nruj, kuv niam tsis pub ib tug Hmoob los ti kuv li. Ces yog hais tias tus twg muaj nyiaj zog es no yuav ub yuav no tuaj pub rau kuv niam tas li ces kuv niam kom kuv tham tus ntawd xwb. Ces kuv tus hluas nraug uas yog kuv nyiam nyiam ntawd, ces nws yog ib tug neeg txom nyem thiab nws niam thiab nws txiv laus laus lawm ces nws tsis muaj dab tsi tuaj pub kuv niam ces kuv niam tsis nyiam nws li. Ces nws tuaj tham kuv ces kuv niam pheej hais tias, Es me tub, koj mus tsev os, hnub no kuv tus me maum wb yuav mus ua hauj lwm qhov no qhov no. Ces kuv niam tsis pub nws tham kuv li lauj, tab sis mas kuv lub ntsiab muag mas yeej nyiam nws lawm. Ho nws, kuv ntsia nws lub ntsiab muag los yeej nyiam nyiam thiab nco nco kuv li. Mas nws tuaj tuaj, tsuav nws ib hnub nws tau tuaj pom kuv ib zaug xwb los nws yeej zoo siab nws rov qab mus tsev. Txawm hais tias nws tsis tau nrog kuv tham ib lo lus li los nws tuaj zaum zaum xwb nws yeej zoo siab rov qab mus tsev lawm. Ces hluas nraug tuaj tham kuv coob coob tas zog los kuv tsis nyiam li, rau qhov hais tias xyov nej zoo li cas tab sis nyob li ntawm kuv mas tus hluas nraug muaj muaj nyiaj no mas, lawv yog neeg muaj nyiaj ces lawv xav hais lus li cas rau yus los tau. Ces tuaj tuaj kuv tus hluas nraug tuaj tuaj ces muaj ib hmos ces nws tuaj. Nws tuaj ces nws txawm hais rau kuv tias, Kuv xav tuaj hais rau koj hais tias kuv niam thiab kuv txiv los laus laus lawm, es yog hais tias kuv tuaj yuav koj no, koj niam thiab koj txiv lawv puas yuav kam? Ces kuv txawm tuaj nws tog thiab kuv txawm hais rau nws hais tias, Yog hais tias kuv cia li raws koj ntsiag to mas yuav yog qhov zoo tshaj. Kuv xav thiab kuv paub hais tias yog koj cia li tuaj nqis tsev hais kuv mas kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav tsis kam kuv rau koj li. Rau qhov kuv mloog kuv niam tus nru lus mas kuv niam yuav muab kuv rau cov neeg hluas nraug muaj muaj nyiaj xwb. Tab sis tij laug, kuv tsis nyiam lawv os, vim rau qhov tias lawv muaj muaj nyiaj es lawv ua dab tsi lawv twb saib tsis taus yus li, lawv hais lus dab tsi los xav hais dab tsi los hais kiag xwb es kuv tsis nyiam lawv li. Ces nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias, Yog li ntawd no ces lwm hmo kuv tuaj coj koj na, es koj cia li sawv ntsiag to xwb wb thiaj li sib tau. Ces kuv los kuj mloog mloog nws hais thiab ces hmo tom qab ces peb noj hmo ces kuv paub tias kuv tus hluas nraug yuav tuaj coj kuv lawm lauj, ces kuv noj hmo tsis qab ces kuv niam txawm cem kuv. Kuv niam txawm tias, Me ntxhais, cas hmo no koj tsis noj mov na? Kuv tias, Niam, cas kuv tsis xav noj es kuv tsis noj, nej kav tsij noj. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov kwv yau lawv noj mov tag, kuv ntsaig mov tag. Ces kuv niam tias mus pw lauj, kuv niam mas yeej kav kav kuv xwb. Ces kuv paub tias kuv tus hluas nraug tuaj nyob nraum zoov lawm. Kuv tias, Niam, kav tsij mus pw ua ntej, kuv ntxuav taws kuv los. Kuv niam tias, Kav tsij pw na, tsis yog tias hluas nraug tuaj tso koj tseem nrog hluas nraug nyob nyob thiab. Kuv tias, Niam, tsis muaj leej twg tuaj. Ces kuv niam thiaj li mus pw lawm, kuv tus hluas nraug thiaj li khob qhov rooj kuv qhib. Kuv qhib tau nws los ces nws txawm hais lus yau yau rau kuv, nws yeej ntshai kuv niam. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Mus lauj, hmo no kuv yuav tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Yog koj hlub kuv tiag tiag no ces wb mus. Ces kuv los yeej xav hais tias yog kuv tsis yuav nws ces ntshe kuv yuav tau cov niag hluas nraug uas no muaj nyiaj ntawd, lawv muaj muaj nyiaj tab sis ntshe lawv tsis txawj hais lus zoo rau kuv li kuv tus hluas nraug no. Ces kuv txawm cia li rau loo kuv sab khau ces kuv txawm ntxuav taw kuv rau loo kuv sab khau ces kuv cia li, kuv tus txiv ntawd, hluas nraug ntawd cia li tuav loo kuv tes wb los mus lawm. Wb los mus lawm ces los txog tsev ces los lwm qaib tag ces nws kom nws cov kwv tij mus fi xov ces mus txog ces kuv niam lawv tsis kam txais lub xov li lauj. Kuv niam ces cem tas zog. Kuv niam hais tias, txawm hais tias kuv niam yuav tuaj muab kuv ntaus es mus txog tsev kuv tuag lawm los kuv niam mam tham kuv, kuv niam tsis pub kuv yuav kuv tus txiv no li. Ces cov kwv tij thiaj ces cheem kuv niam ces hais ces thiaj li, cov kwv tij thiaj li txais lub xov. Ces peb mus ua tshoob mas kuv niam ua phem phem cem cem kuv tas zog. Ces kuv quaj quaj, kuv kuj xav hais tias kuv niam los mus ua neej xwb es cas kuv niam yuav cem kuv tag npaum li. Ces kuv kuj tu tu siab thiab. Kuv thiaj li lam los mus ua lub neej kho kho siab tas zog, kuv niam tsis ua lub ntsej muag luag ntxhi rau kuv ces kuv tu tu siab kawg nkaus li. Ces kuv los nrog kuv tus txiv nyob, kuv tus txiv kuj hlub hlub kuv kawg thiab. Ces tsis muaj txoj hmoo, niam pog thiab txiv yawg nkawd wb los nyob tau, kuv los nrog los nyob tau 4 xyoos xwb ces peb txiv yawg xiam. Tau 2 xyoos tom qab no xwb niam pog los kuj xiam lawm thiab ces tshuav peb pab me niam txiv tub ces kuv los yug tau ob tug me nyuam, ib tug tub ho ib tug ntxhais. Ces thaum no niam pog thiab txiv yawg xiam tag, wb nta nta niam pog thiab txiv yawg nkawd lawm tag ces wb txom txom nyem lawm. Wb txom txom nyem ces wb niaj hnub mus ua teb, tej hnub tsis mus ua teb los wb mus ua zog xwb. Ces kuv coj kuv ob tug me nyuam mus saib kuv niam ces kuv niam hais rau kuv hais tias, Me ntxhais, thaum niam twb hais rau koj hais tias kom yuav cov tub niam hais xwb koj thiaj tsis txom nyem. Niaj hnub no na koj sum ntsia tias koj khaub hlab nyog li koj xwb. Es koj tsis txawj xav, koj tsis mloog niam hais, niaj hnub no koj ntshaw noj ntshaw hnav, koj tsis zoo li koj tej phooj tej ywg. Koj cov phooj ywg ces mus ua neej zoo tag lawm, es kuv pom es lawv saw kub es tawg paj paug xwb. Kuv mas kuv xav kom lawv tuaj es koj pom lawv es koj thiaj paub ntshaw. Kuv niam txawm hais li ntawd rau kuv los kuv yeej tsis teb, vim rau qhov hais tias kuv tus txiv twb hlub hlub kuv ces kuv niam xav hais tias yus los ua neeg tiam no tsuas ntshaw tus hlub hlub yus xwb, txawm txom txom nyem los ib hnub no haus peb diav dej li lub hais xwb los nws twb hlub hlub kuv thiab wb niam muaj ib sob me nyuam ntxim hlub lawm ces txawm tias kuv mus tom ntej los ntshe yuav tsis zoo luaj twg lawm, es kuv ib siab hlub nws. Ces kuv quaj quaj ces kuv coj kuv ob tug me nyuam kuv rov qab los tsev lawm, kuv niam yeej tsis hais lus zoo rau kuv li. Ces kuv los txog tsev kuv tus txiv niam tias, Koj niam, nej mus tom niam tais, niam tais ntim dab tsi rau nej os? Kuv tias, Koj txiv, niam tais ntim qaib, ib tug qaib ntim su thiab ntim ib pob su rau peb thiab mas. Coj los noj, kuv niam noj tsis qab li. Kuv xav tias, Cas kuv twb nco nco kuv niam, kuv mus saib kuv niam los kuv niam yuav cem kuv tag npaum li. Ces kuv los nrog kuv tus txiv nyob, kuv tus txiv mas niam, Koj niam, cas koj ntsoov ntsoov na, kuv yuav muab ib tug qaib hu koj pliag. Kuv tus txiv hlub hlub kuv xwb. Wb niam txiv txawm hais tias txom txom nyem los wb yeej muaj muaj kev sib hlub, muaj muaj kev kaj siab rau wb kawg li. Ua li luag tej hais os, txawm tias yus txom txom nyem los yeej tsis nqa tais mus thov leej twg noj. Ces wb cov me nyuam ntxim ntxim hlub tas zog, wb rov qab los nyob tau 2 xyoos, 3 lub xyoos tom qab no, wb mam sib sib hlub tas zog ces wb rov qab muaj ob tug me ntxhais ntxiv. Ces wb muaj plaub tug me nyuam, peb tug ntxhais ib tug tub. Tus hlob ces yog ntxhais, tus yau tus ntxhais ntawd ces yog tub, ob tug tom qab no yog ntxhais, ces wb muaj plaub tug me nyuam. Wb muaj plaub tug me nyuam wb kuj txom txom nyem thiab mas, tab sis cov mov noj ces wb yeej ua tsis tu pluas, wb yeej tau noj thawm niaj thawm xyoo. Ho hais txog nyiaj ces yus yeej txom nyem me ntsis rau qhov hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd ces yeej tsis pom qab mus khwv dab tsi ces mus ua teb, ho tu tau qaib tau os coj mus muag tau kis puas coj los yuav rau khaub ncaws rau me nyuam hnav xwb. Ho wb lub tsev ces wb yeej tseem nyob tsev ntoo xov li tsev Hmoob xwb. Ces kuv cov me nyuam mas kuj txawj txawj hlub kuv kawg li thiab. Kuv tus me ntxhais hlob ces twb loj loj paub paub tab, muaj thaj tsam li 12 xyoos lawm, ces twb txawj txawj sawv los nrog yus ua tshais noj lawm. Ces kuv tus txiv hlub hlub kuv mas wb mus ev taws, wb mus ev taws mas nws tias, Koj niam, tsam koj ev tsis tau es koj ev me ntsis xwb os. Kuv rab yog khib, kuv rab khib ces kuv mam li nog ntau me ntsis, koj lub kawm ces koj ev me me xwb. Mas nws ntshai tsam hnyav kuv mas nws hais tias, Koj niam, koj sawv puas tau? Koj sawv tsis tau kuv rub koj. Wb mam nim rub luag rub luag los mus, los lom zem xwb, txawm hais tias wb txom txom nyem los wb sib sib hlub. Mus ev taws los rauv, ces muaj ib hnub ces no wb tu tau ib co npua ces txawm muab tus npua ntawd muag tau rau xeem nyiaj. Ces kuv muab tso hauv kuv lub hnab, muab tso hauv kuv lub hnab ces kuv tus txiv txawm hais rau kuv tias, Koj niam, hnub no es xuj npum tas thiab nyuag ntsev tej los tag lawm es kuv tseem ho txuas thiab ho riam, tsam tag kis wb yuav mus teb. No koj nqa qhov nyiaj wb muag tus npua no tau ib qho no tab sis koj muab ib qho coj pais mus, no yuav ib qho khoom coj los siv, es koj txhob muab siv tag, cia ib qho, wb thiaj tau ua ua no. Tsam tej thaum ces me nyuam yuav ris tsho yuav xaus yuav ntawv sau. Ces kuv txawm tsis nco qab hais tias muab ib qho cia es nqa ib qho mus xwb. Kuv cia li muab khuam kiag rau lub hnab ces kuv cia li ev kiag lub hnab mus lawm. Ces kuv mus ib leeg, kuv mus ko taw ces kuv mus txog tom kev ces muaj ob niag laib caij ib lub lus cav los ces nkawd ceev ceev los nres nkaus ntawm kuv ib sab ces kuv yeej ntshai tsawv ces kuv yeej khawm kiag kuv lub hnab ces ib tug cia li tib chua kuv lub hnab ces kuv ntog nrov poog lawm ces kuv lub hnab tu nrho, nkawd nqa kiag kuv lub hnab lawm. Ces kuv quaj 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 ces kuv hu kom neeg pab kuv los tsis muaj neeg ces nkawd khiav lawm lauj. Ces kuv quaj quaj ces kuv rov qab los txog tsev ces kuv tias, kuv tus txiv tias, Koj niam, ua cas koj los av tag li os? Kuv tias, Koj txiv, tsov tom tub sab ntawd kuv tsis nco qab muab ib qho nyiaj cia, kuv txawm muab lub hnab ev kiag mus, cia li muab kuv lub hnab chua kiag lawm os. Kuv quaj ces kuv tus txiv tias, Kav liam koj niam, tsuav lawv txhob muab koj ntaus xwb os. Es niag laib ntawd koj puas cwj nkawd lub ntsej muag na? Kuv tias, Kuv tsis cwj li os. No nkawd caij lus cav ceev ceev ces kuv twb tsis nco qab ntsia nkawd li ces kuv tsis cwj li ces kuv tus txiv yeej tsis cem kuv li, kuv tus txiv hais zoo xwb, Koj niam, kav liam, tsuav tsis raug koj qhov twg os, cas kuv tsis nco qab nrog koj mus. Kuv ntshai tsam ob niag laib ntawd muab koj ntaus xwb os, raug koj qhov twg. Ces kuv tej nim no caj npab hle tawv tag ces kuv tus txiv muab tshuaj pleev tsuag tsuag nws, Kav liam os, cas twb txom nyem tag mus no los cov tom laib ntawd cas tsis hlub yus li, tsuas muab hnab nyiaj chua tag lawm thiab. Kav liam mas koj niam, tsis tau siv los twb tshuav ob peb tug npua nram nkuaj, wb mam muab muag ntxiv mam coj mus yuav khoom los siv. Ces kuv tus txiv hais zoo zoo rau kuv xwb, wb ua lub neej sib sib hlub kaj kaj siab. Txawm hais tias yuav txom nyem npaum li cas los yus tus txiv hlub hlub yus ces mus qhov twg twb muaj muaj ntsej muag. Mus noj mus haus qhov twg wb txawm txom txom nyem los wb sib sib hlub ces teb chaws twb saib taus wb. Kwv tij neej tsa los twb hais tias wb ib niam txiv ntawd txawm txom nyem los nkawd sib sib hlub, nkawd txawj txawj sib hlub tseem yuav muab wb ua qauv saib. Ces muaj peb niam tais ib tug ntxhais, kuv niam pog niam tais tus ntxhais, nws txawm tuaj puag pem toj siab tuaj ces nws tuaj sau hauv wb. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Nyab, no kuv tsis muaj chaw so es kuv yuav tuaj mus nrhiav hauj lwm ua, kuv tuaj so hauv neb ob peb hnub na. No ces kuv tias, Tau mas, kav tsij tuaj, wb los twb tsis muaj leej twg, wb muaj wb cov me nyuam xwb, kav tsij tuaj. Ces kuv niam, thaum ntawd ces kuv txawm hais kuv niam tias, Niam, koj tuaj zov kuv tus me nyuam ob peb hnub es kuv mus luaj teb tso. No ces kuv niam yeej cem cem kuv tab sis mas thaum no kuv tsis tau tes ces kuv thiaj li mus tos kuv niam tuaj zov kuv cov me nyuam. Tuaj zov kuv cov me nyuam ces kuv tus txiv wb mus luaj teb lawm. Wb mus luaj teb, wb mus nram teb ces no wb mus tau ob hmos ces txhuv tag ces kuv txawm tias, Koj txiv, txhuv tag lawm ces koj rov qab mus ev txhuv tso. Kuv ua teb no hlob lawv twb ua teb puab wb no thiab ces nruab hnub no ces tsis ntshai dab tsi ces koj rov qab mus pem tsev tso, koj mus ev ob lub kaub txhuv tuaj wb kheev ua teb kom tag wb mam li mus, rau qhov tias wb qhov teb tshuav me ntsis xwb. Ces kuv tus txiv thiaj txawm los mus, thiaj los mus ces niam tais tus ntxhais los nyob hauv tsev thiab. Ces kuv tus txiv los mus ces xyov yog nkawd ua nkawd li cas. Raws li kuv tus txiv qhia rau kuv no mas niam tais tus ntxhais nws mus nqa taws nram qab tsag es nws ntog. Nws ntog es nim no nws sab ceg txhauj lawm, kuv tus txiv pab mus rub xwb. Ces kuv tus txiv mus es txhuv tuaj txog ces nws yeej hlub hlub kuv, nws yeej hais lus zoo rau kuv xwb. Nws tuaj txog nws, Ub, koj niam, kuv los ib hnub no es koj ua teb tag ntau kawg li os, ntshe sab sab koj lawm pob. Kuv tias, Tsis ua cas thiab koj txiv, muab mov ua ncu rau ces wb mam li rov qab mus ua teb, ncu mov tag rov qab mus ua teb. Wb thiaj pw tau ob hmos wb mam li los. Wb los txog tsev ces niam tais tus ntxhais los kuj tseem nyob thiab, kuv niam los zov kuv cov me nyuam thiab. Ces kuv tus txiv txawm hais tias, Koj niam, no hlob lawv yuav kom kuv nrog lawv sib sab laj tso es niam nej ua hmo, kav tsij ua hmo nej noj ua ntej, kuv nrog hlob lawv sab laj kuv mam li rov qab los. Kuv los kuv mam los noj kuv ib leeg los tau, niam nej noj hmo ua ntej los tau na. Ces niam tais tus ntxhais los txawm tawm mus tham xov tooj sab nraud lawm thiab. Ces kuv ua tau hmo ces kuv txawm hu kuv niam los noj mov. Ces kuv hu kuv niam los noj mov ces wb noj mov ces kuv niam txawm ntxhi rau kuv tias, Me ntxhais, es neb tus niam tais tus ntxhais ntawd tuaj nyob tau ho ntev lawm? Kuv tias, Niam, tuaj nyob tau ob vas thiv no. Nws txawm tias, Ub, puag ta kuv pom vauv thiab nkawd ua txawv txawv tiag. Kuv tias, Yog ua cas? Nws mus nram qab tsag ces vauv cia li muab nws khawm kiag tiag. Ces kuv tias, Tiag los dag na niam? Koj lam hais xwb pob, vauv tsis ua li ntawd pob, twb yog niam tais tus ntxhais xwb ne. Ces kuv niam txawm tias, Tiag tiag li hos, koj tsis ntseeg kuv los kav liam los mas. Ces kuv txawm me siab ces kuv txawm xav tias, Ab, xyov puas muaj tiag na, los yog hais tias niam tais tus ntxhais ntog kuv tus txiv mus rub ne. Ces kuv tus txiv los txog ces nws txawm tias, Koj niam, tshaib plab li, rau mov kuv noj tso. Kuv thiaj li rau mov rau nws noj, rau mov nws noj tag ces nws tias, Ntxuav taws wb yuav mus pw sab sab li. Thaum ntawd kuv niam twb pw lawm, ho niam tais tus ntxhais los nws pw tom txaj qhua ces tham xov tooj lub loos. Ces wb ntxuav taws tag wb mus pw ces kuv txawm nug kuv tus txiv tias, Koj txiv, es hnub ib koj los mus nqa, kuv nug koj dab tsi koj puas txhob xav li cas na? Nws tias, Tsis xav koj niam, nug mas. Hnub ib koj los mus nqa txhuv los tuaj rau wb noj tom teb, kuv niam tias kuv niam pom koj es koj muab niam tais tus ntxhais khawm nram qab tsag ne. Nws thiaj teb rau kuv hais tias, Koj niam, saud muaj ntuj hauv muaj av nawb mog. Niam tais tus ntxhais nws ntog, nws mus nqa taws nws ntog ces nws sab ceg qis kiag rau sab nrad lawm. Ces kuv thiaj li pab ib nyuag rub kom nws sawv tau xwb, yog kuv tsis rub ces nws yuav sawv tsis tau. Es koj txhob xav li cas na. Kuv yeej tsis tau xav tias kuv yuav muaj siab rau niam tais tus ntxhais, kuv xav li hais tias yog wb tus ntxhais xwb thiab. Es koj txhob xav ntau ntau os koj niam, kuv yog ib tug txiv neej yawg, kuv tsis lam ua dog dig na, koj ntseeg kuv mas. Ces kuv txawm tsum lawm thiab. Ces ua neeg nyob, yog hais tias yus tsis xyuas qhov tseeb tseeb lam tau los hais lam tau los ua ces thaum kawg yus lub neej tawg tag puas tag ces tsis muaj leej twg pab tau yus. Ces niam tais tus ntxhais los kuv txawm nug tias, Es no ntxawm, koj yuav nyob tsawg hnub ntxiv koj mam li mus nrhiav tau hauj lwm ua na? Ntxawm rau kuv tias, Nyab, no cas hnub ib kuv ntog ntawd qis kuv sab ceg mob mob es lawv twb hu kom kuv mus hauj lwm tab sis kuv tseem mus tsis tau tau. Kuv so ib ob hnub kuv mam li mus. No ces kuv txawm no hais tias, Ua li ntawd los tau mas, kuv mam li nrhiav tshuaj qhwv rau koj. No ces kuv tus txiv mas yog ib tug neeg siab zoo zoo os. Ces kuv txawm tsoo tau ib pob tshuaj rau qhwv nws sab ko taw, kuv muab qhwv ko taw tag ces kuv txawm mus ev taws lawm. Kuv mus txiav taws lawm ces tshuav kuv tus txiv thiab kuv pab me nyuam thiab kuv niam nyob hauv tsev. Ces kuv niam thiab kuv tus txiv lawv nyob hauv tsev ces nws no tus niam tais tus ntxhais ntawd zaum tom txaj ces nws yeej nqis tsis tau saum txaj los ces nws zaum tom txaj ces no kuv mus ev taws lawm ces kuv niam lawv nyob ces tus niam tais tus ntxhais txawm hais rau kuv tus tub hlob hais tias, Me tub, no kuv yuav mus tawm rooj es koj mus nqa tus pas tod los kuv txheem es kuv yuav mus tawm rooj. Ces kuv tus me tub txawm hais tias, Kuv tsis khoom es, kuv tsis ua, kuv tsis muab no na. Ces kuv tus txiv mas yog ib tug neeg siab zoo, kuv tus txiv tias, Ab, mus muab kiag pas rau tais phauj los mas. Ces kuv tus tub tsis muab thiab ces kuv tus txiv thiaj li muab nqa kiag pas mus cev rau nws. Ces nws nrig pas mus tawm rooj lawm. Ces kuv rov kuv ev taws ib khib taws los txog sab sab ces los txog ces kuv niam txawm qhia rau kuv hais tias, Me ntxhais, no koj tsis ntseeg kuv, cas kuv pom vauv thiab nkawd coj txawv txawv, vauv mam nim muab pas kiag mus rau no neb tus niam tais tus ntxhais ntawd nrig thiab, mam nim cuag li sib sib hlub li thiab. Ces thaum no kuv chim lawm thiab, kuv chim rau kuv tus txiv lawm lauj. Ces kuv hais rau kuv tus txiv tias, kuv tsis zoo hais rau niam tais tus ntxhais, tab sis kuv hais rau kuv tus txiv tias, Koj txiv, kuv xav tias koj xav kom zoo zoo nawb mog. Koj xav kom zoo zoo es koj txhob ua dog ua dig, tsam ib pliag ces kuv khiav koj mus ces koj nco nco kuv. Kuv tus txiv tias, Koj niam, koj xav to taub yuam kev ua dab tsi na? No kuv yeej paub tias niam qhia koj. Puag ta na, es no pog ntxawm tias pog ntxawm tsis yuav mus tawm rooj, yuav nrig pas na, es kom kuv tus me tub muab pas rau. Es kuv tus me tub txawm tawv tsis kam muab pas rau, kuv thiaj li pab muab pas cev rau pog ntxawm xwb es cas no niam yuav hais li ntawd rau koj. Kuv yeej paub tias niam qhia koj xwb. Ces thaum no wb sib ceg lauj, wb sib sib ceg ces kuv niam hais tias, Yog neb ua teb tag lawm ces kuv yuav mus tsev. Ces kuv thiaj xa kuv niam los mus tsev ces kuv niam tias, Thaum kuv twb hais rau koj hais tias kom koj mus yuav cov hluas nraug zoo zoo uas kuv pom zoo. Nim no ces koj los mus yuav tau tus txiv txom txom nyem tsheej sob me nyuam no khwv tsis txaus noj, koj niaj hnub mus ev dej ev taws, koj niaj hnub mus khwv nram teb xwb, koj tus txiv ces tam sim no yuav ntshaw ib tug mos mos yuav ntxeev siab rau koj ntag lauj. Ces kuv tias, Niam, kuv tsis paub tsis pom qab hais kuv lub neej li lawm thiab os. Ces kuv xa kuv niam mus los txog, kuv los txog ces kuv chim chim rau kuv tus txiv ces wb pw ces kuv txawm tig pob tw rau nws xwb. Ces nws tias, Koj niam, koj xav zoo zoo nawb mog, koj txhob xav to taub yuam kev rau kuv. Koj twb paub tias sim neej no koj yog ib tug poj niam kuv hlub tshaj plaws hauv qab ntuj no. Txawm hais tias kuv txom txom nyem los kuv twb hlub hlub koj mog. Thaum ntawd ces kuv puas siab puas ntsws lawm lauj, ces kuv cia li chim chim rau kuv tus txiv ces no niam tais tus ntxhais thiaj nyob tau ob hnub tom qab ces nws sab ko taw zoo me ntsis ces nws tias, Nyab, no kuv ko taw zoo lawm ces lawv hu kuv ces kuv yuav mus hauj lwm lawm na. Ces nws txawm mus hauj lwm lawm, nws nqa nws cov khoom ces nws mus lawm ces thaum no kuv tus txiv wb sib sib ceg. Kuv tus txiv hais lus zoo npaum li cas rau kuv los kuv pheej muaj lub siab tsis zoo rau nws li lawm. Ces ua thiaj ua ces kuv tus txiv hais rau kuv tias, Koj niam, xyov yog koj ntxeev siab rau kuv los kuv ntxeev siab rau koj li lawm, kuv tsis pom qab hais rau koj li lawm nawb mog. Es koj yuav ua li cas los ywj koj lub siab nawb mog. Kuv tsis hais koj ntxiv lawm. No wb muaj me tub me nyuam puv vaj puv tsev tag no, koj txawm tsis hlub peb cov txiv tub koj yuav ua li cas los kav liam koj mog. Kuv tsis pom qab txiav txim rau koj lub siab. Es cia koj txiav txim koj, saib koj yuav muab wb lub neej no ua li cas los ua. Ho yog koj yuav nrauj kuv ces kuv yeej tsis nrauj koj li na. Ces thaum ntawd ces kuv chim chim ces kuv cia li khiav kiag rau tom kuv niam lawm. Khiav kiag mus rau tom kuv niam ces kuv tso tag nrho kuv pab me nyuam nyob. Ces tshuav kuv pab txiv tub nyob ces txom nyem thiab lauj. Ces kuv mus nrog kuv niam nyob ces kuv niam tias, Me ntxhais, koj los nrog niam nyob, niam mam yuav khaub ncaws koj hnav, yuav ris yuav tsho koj hnav kom koj tshiab khiv. Ntu puav koj twb zoo nkauj ces koj rov qab ua hluas nkauj ntxhias ces mus yuav tus txiv muaj muaj nyiaj thiaj li pab koj mus laus tag rau koj niag txiv ntawd los. Es koj seb koj tej phooj tej ywg mas luag niam zoo nkauj dawb paug. Lawv tau tej txiv muaj muaj nyiaj ces caij tsheb nrov rig xwb es koj ntsib lawv ntshe koj txaj txaj muag koj cov phooj ywg na. Ces kuv niam muab kuv thuam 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 ces kuv cia li puas siab puas ntsws lawm lauj. Ces kuv khiav mus ces kuv tus txiv tuaj tos kuv. Tuaj tos lwm thib ib los kuv hais tias kuv tsis mus. Ces nws ua li ntawd rau kuv es kuv cia li txias txias siab rau nws lawm. Es twb yog niam tais tus ntxhais los nws txawm cia li hlub hlub niam tais tus ntxhais li ntawd ces kuv cia li chim rau nws ces wb kuj tsis muaj teeb meem dab tsi tab sis muaj me ntsis ntawd xwb ces kuv cia li chim rau nws ces kuv cia li xwb tim ua phem rau nws. Ces nws tuaj tos lwm thib ob los kuv tsis mus. Ces nws ntsoov tuaj lwm thib ob ces nws hais rau kuv tias, Koj niam, koj tsis xav ntawm kuv los tsuas ua mog, koj xav ntawm wb cov me nyuam nawb. Koj xav hais tias wb yug tau ib sob me nyuam ntxim ntxim hlub tas zog. Es wb niam muaj plaub tug me nyuam nkaus, yog kuv muab tso rau koj los koj yeej yuav txom nyem, koj muab tso rau kuv los kuv yeej yuav txom nyem. Es kuv thov koj los mas, thaum wb twb sib sib nyiam sib hlub es nim ua neej los laus nkoos no txom txom nyem los kuv twb tsis tau ntaus koj ib nrig los yog ib pas. Es rov qab mus nrog kuv nyob los mas. Ces kuv chim chim ces kuv yeej hais rau nws tias kuv tsis mus lawm, koj txhob tuaj tos kuv lawm mog, mus es koj kav tsij hlub kuv cov me nyuam na. No ces zaum thib peb ces tuaj hais ces kuv tus txiv tu tu siab rau kuv ces nws quaj quaj. Nws tias koj niam, koj tsis mus lawm tiag tiag ces kuv hais rau koj nawb mog, kuv tus me tub hlob thiab ntxhais hlob ces cia nrog kuv nyob ho ob tug me tseem nco nco koj, es koj tuaj lawm ces twb pw tsis tsaug zog ib hmos li, kuv yuav coj ob tug me yau tuaj nrog koj nyob nawb mog, es kom loj no ces seb me nyuam nyiam nrog leej twg nyob los tau. Ces kuv tias ua li ntawd los ua. No ces tuaj thiaj coj kwv tij tuaj sib tham tag peb sib nrauj tag ces coj kuv ob tug me ntxhais yau tuaj nrog kuv nyob. Ces yus nim los ua poj nrauj nyob es nim coj ob tug me nyuam los nyob ces kuv tus txiv kuj ua ib siab muab kuv nrauj lawm thiab. Ua ib siab muab kuv nrauj ces coj kuv ob tug me nyuam tawm mus ib thaj teb. Kuv peb txiv tub nim mus ib thaj teb txaus txaus hlub tas zog thiab ces kuv coj kuv ob tug me ntxhais yau los nrog kuv nyob ces los nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob nkawd kuj laus thiab, tab sis muaj nyab muaj nus nrog nkawd nyob. Kuv tus nus ntxawg yeej nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob ces yus nim los nyob nyob kiag thaj tsam li ob hlis ntawd ces yus paub kiag hais tias kuv niam thiab nyab lawv coj txawv rau kuv lauj, mas kuv tu tu siab thiab kho siab tshaj plaws lub neej uas rov qab los nrog yus niam thiab yus txiv nyob, es coj yus ib co me nyuam los nrog lawv nyob mas yus tu siab tshaj plaws. Koj mus ua liaj ua teb, koj ua tug nthi los nyab lawv hais tias yus mas tub tub nkeeg li xwb, lawv tham rau zej zog hais tias tos nws tus txiv ho tsis yuav nws los thiab tos nws ua neej txom txom nyem los tub tub nkeeg tas zog. Ho lawv tej zes qaib es puag tej mom zes qe tsis dhau tag los lawv hais tias no nyab lawv mas txawj txawj cem yus tas zog. Tos peb li qaib tsis dhau qe los no peb muaj ib sob niag niam tub poj nrauj los nrog peb nyob ces peb tus muam ntawd nrauj txiv nrog peb nyob ces no thiaj tsis muaj hmoo lawm es tej niag qaib thiaj tsis dhau tag os. Mas yus hnov mas yus tu tu siab tas zog mas kuv quaj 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 thaum no ces kuv ces nco kuv tus txiv tshav ntuj nrig. Kuv tias ntuj ntuj, cas niam tij tsis tau lub sij hawm rov qab kuv rov mus nrog kuv tus txiv nyob ntshe kuv yuav kaj siab lug es kuv yuav tu siab tag npaum li no. Es kuv tso kuv ob tug me nyuam nrog nyab lawv nyob, ces kuv mus nram teb lawm. Ces nyab lawv tu qaib noj, ces nyab lawv hais kiag ncej puab rau nyab ob tug me nyuam, ho kuv ob tug ces nyab tias, muab mov ntse kua rau neb noj thiab, neb noj ob sab ko taw thiab ob lub taub hau na. Es me noob nkawd tseem me ces nkawd noj ncej puab. Ces kuv ob tug me nyuam kuj txawj txawj tu siab ces nkawd kuj tsis kam noj, nkawd noj mov qhuav ntse dej thiab nkawd haus kua me ntsis. Ces kuv los txog tsev, peb mus pw mas kuv ob tug me ntxhais mam ntxhi ntxhi rau kuv tias niam, niam dab laug hais tias wb loj lawm es kom wb txhob noj nqaij, wb haus kua thiab wb noj tes taw thiab taub hau xwb no. Ces kuv mam nim quaj quaj, kua muag ntxaum hauv ncoo tag. Kuv tias me ntxhais, leej niam tu siab tshaj plaws, niam thiab txiv tsis txawj sib hais, niam muab kuv cov me nyuam sib cais li no yuav tu siab tag npaum li no. Kuv mas thiaj txawj tu siab tshaj plaws, lub neej ua poj nrauj rov qab los nrog yus nyab yus nus nyob, yus niam yus txiv nyob. Txawm hais tias lawv hais zoo zoo rau yus xwb los yus muab xav ces yus twb tu tu siab lawm. Ces kuv los nrog kuv niam lawv nyob kuv haj yam txom nyem tshaj qub, kuv haj yam laus tshaj qub xwb, rau qhov tias yus yeej tsis muaj ib lub ntsej lub muag li. Ces kuv tu tu siab ces hluas nraug tuaj tham kuv los muaj cov niag laus laus li kuv txiv thiab kuv yawg lawv tuaj tham kuv xwb ces kuv yeej tsis nrog lawv tham li. Kuv hais tias nej txhob tu siab os mog, yog kuv yuav yuav nej ces kuv xum rov mus yuav kuv tus txiv xwb na. Ho nej ces kuv tsis tham nej os. Muaj hluas nkauj zoo tom ntej nej kav tsij mus tham na. Kuv tsis yog tias yuav nrauj txiv los yuav dua txiv tshiab os. Ces lawv tuaj tuaj kuv tsis tham lawv ces lawv kuj rov qab lawm tag thiab. Kuv nyob nyob tom qab no ces muaj ib zaug ces kuv cia li tsaus muag, tej zaum kuv nyuaj siab ces kuv noj mov tsis tau ces kuv cia li tsaus muag. Kuv tsaus muag ces kuv tsis hnov lawm lauj, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd cia li hais tias, thaum ntawd mas peb Hmoob mas peb ua ib lub niag maum kaum uas rau rau taws rau nram qab tsag ces kuv txiv cia tias, Pog, mus thaiv nram qab tsag es tsam wb tus me ntxhais tsis zoo es no muab coj pem pw nram qab tsag. Ces kuv niam cia muab kiag cov niag nqeeb thaiv tsuag tsuag ces rau ib lub cub tawg rau ces muab li mus pua rau, muab pam mus pua rau ces kuv tus nus thiab kuv niam thiab kuv txiv lawv cia muab kuv nqa mus pw nraud. Nqa mus pw nraud ces kuv twb tsis hnov li, ces kuv ob tug me ntxhais lug lug kuv ces quaj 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 hu hu kuv. Kuv tus me ntxhais ntxawm ces nws hu hu kuv ntawm pob ntseg tias, Kuv niam, koj txhob tso wb tseg mog, wb hlub koj no, tsam wb tsis muaj niam. Ces kuv pw tau tsam 30 tawm nas this ces kuv mam li tsim los. Kuv mam mam tsim los ces kuv ntsia cas kuv tus me ntxhais, Es niam ua cas? Kuv niam, koj twb tsis hnov los ntev ntev no. Ces kuv tsim los ces kuv pw nraum zoov, kuv pw ntawm maum kaum ces kuv quaj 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 ces kuv niam thiaj hais rau kuv tias, Me ntxhais, txhob quaj mog. Nws yog tim leej niam, leej niam tsis hais tias zoo li tus taws muab tsij tas zog, leej niam nim muab tus taws thau. Es niaj hnub no kuv tus ntxhais lub neej thiaj txom txom nyem mog, txhob tu siab os. Ces kuv quaj quaj kuv tsis teb kuv niam. Kuv ob tug ntxhais tias, Niam, no koj coj wb rov qab mus nrog kuv txiv thiab me tub nkawd nyob, wb nco nco nkawd li. Ces kuv quaj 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 lauj, ces tag kis sawv ntxov kuv niam thiaj ua tau mov kuv noj, kuv thiaj maj mam sawv los. Kuv maj mam sawv los kuv tu siab tshaj plaws lub neej sim neej no. Kuv xav hais tias zaum no ntshe kuv yuav rov qab mus thov kuv tus txiv xwb lauj. Es txawm yuav tuaj nyuj tuaj twm thov los ntshe kuv yuav mus thov es kuv rov yuav ces kuv yuav los ua lub neej txom nyem tshaj thaum kuv nrog kuv tus txiv nyob. Kuv nrog nws nyob es txawm txom txom nyem los nws nim ua lub kaus roos kuv, es kev txom nyem los tiv thaiv kuv tag nrho txhua tsav txhua yam tsis pub teb chaws hais kuv ces kuv yuav los ua lub neej yuam kev tshuam li no. Ces kuv quaj kuv tsis muaj zog ces kuv tus me ntxhais hlob los nws loj me ntsis thiab. Ces kuv thiaj hais kuv tus me ntxhais tias, Me ntxhais, hnub no neb mus tom txiv saib txiv puas nyob tsev, kom txiv tuaj saib kuv mog. Ces kuv tus me ntxhais hlob thiaj mus yaum kiag nws tus phooj ywg ces nkawd thiaj ceev mus txog ces no nws txiv tsis nyob tsev lawm, nws txiv lawv tseem mus teb lawm ces thaum ntawd yuav tsaus ntuj ces kuv tus me ntxhais thiaj ceev ceev mus tim lawv daim teb ces lawv peb txiv tub tab tom mus ua teb los. Kuv ob tug me nyuam mas niam ceb muag zees los peb tug kho siab ces no kuv tus me ntxhais tias, Txiv, koj rov qab mus tos kuv niam peb los nrog koj nej nyob. Kuv niam peb mus nrog niam tais lawv nyob, kuv niam mob mob, niam tais lawv muab kuv niam tsaws rau nraum zoov. Wb hlub hlub kuv niam, thov koj rov qab mus coj kuv niam. No ces kuv txiv kuj quaj ces kuv txiv tias, Koj niam siab phem phem, koj niam twb tsis yuav txiv es xyov koj niam puas kam rov qab los. Kuv tus txiv thiaj hais rau kuv tus ntxhais li ntawd ces kuv tus ntxhais tias, Kuv niam los kawg os, kuv niam twb hais kom kuv tuaj hais koj. Ces nws txiv thiaj hais rau nws tias, Kav tsij mus mog, tag kis txiv npaj txiv mam tuaj. Ces kuv tus ntxhais nkawd thiaj khiav khiav rov qab los ces tau ob hnub tom qab no ces kuv zoo me ntsis ces kuv niam tias kom kuv rov qab nqa kuv cov khoom rov qab mus nyob hauv tsev ces kuv tu tu siab tshaj plaws sim neej no. Lub neej yuav nrauj txiv, yog hais tias yus tus txiv yeej tsis hlub yus tiag tiag es lub neej yeej mus tsis tau lawm ces yus mam nrauj nawb mog peb ib tsoom me viv ncaus. Ho yog hais tias yus tus txiv tseem hlub yus thiab es tseem nyob tau pw tau ua ke ib txaj no ces kav tsij sib sib hlub sib ua xwb nawb mog. Ces kuv tu tu siab kuv sau kuv tej me khoom mus rau hauv tsev. Ces tau ob hnub tom qab ces txawm muaj ib tug hluas nraug tuaj tham kuv. Tus hluas nraug ntawd ces nws tus poj niam xiam lawm. Ces nws tuaj tham kuv ces kuv mus tom teb ces nws tuaj raws kuv tuaj tom teb ces kuv ua teb ib leeg tom teb ces nws tuaj txog ces kuv tias, Koj tuaj dab tsi tom no? Kuv tseem mob mob kuv tsis tau muaj zog thiab ces kuv mus nim no sau kuv tej niag khoom tom teb los tsev thiab kuv mus khees kuv thaj teb ces nws tias, Thov txim os tus muam, yeej tsis yog lub luag kuv yuav tuaj tham koj lawm thiab, tab sis kuv poj niam tso kuv tseg lawm es kuv tsis muaj poj niam lawm es koj los yeej tsis muaj txij nkawm lawm thiab. Kuv ntse nej cov niam tub txom txom nyem thiab, yog nej kam no ces kuv yuav tuaj yuav koj mus nrog kuv nyob. Ces kuv thiaj hais rau nws hais tias, Koj txhob tu siab os mog, koj niam muaj koj ib pab me nyuam es kuv muaj kuv ib co, wb coj wb cov me nyuam mus nyob ua ke, txawm wb sib haum los tsam wb cov me nyuam tsis sib haum es xyov wb ua lub neej puas kawg paus kawg ntsis. Koj txhob tu siab rau kuv nawb mog. No ces nws hais tias, Koj txhob xav ntau ntau mas tus muam, koj xav hais tias koj los tseem hluas hluas kuv tseem hluas hluas, lub neej tseem tshuav ntev ntev lawm tom ntej, sib yuav tau lawm ces mam sib yoog xwb mas. Ces nws thiaj pab kuv es kuv cov khoom wb los txog tsev ces kuv tias kuv tsis yuav nws. No ces nws taij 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 kuv ces tag kis sawv ntxov ces nws cia li tuaj mus teem kiag kuv niam peb cov txiv hlob lawv. Teem kiag txiv hlob lawv tag ces nws hu kwv tij tuaj, ces yuav tsaus ntuj ces lawv tuaj. Lawv tuaj ces no lawv tuaj mus tham hauv tsev ces kuv tus hluas nraug ntawd mas yeej los nrog kuv tham. Ces nws hais ntxias kuv zoo zoo, nws tias, Kam yuav kuv na, kuv coj kwv tij tuaj tos koj lawm lauj. Ces kuv tias, Ub, tos kuv xav ob peb hnub tso. No ces lawv txawm sib sib tham lauj, txawm sib sib tham ces kuv tus txiv thiab kuv ob tug me nyuam tuaj. Lawv peb leeg tuaj, lawv niam tuaj peb tug nrov ntshis. Tuaj txog ces kuv zaum nram qab tsag, tab tom yuav tsaus ntuj. Ces tuaj tshwm plaws ces kuv pom dheev lawv ces kuv nco lawv thiab kuv hlub lawv dhau lawm ces kuv quaj nrov vwg, kuv quaj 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 ces kuv tus txiv los qawm lias kuv ces kuv quaj quaj kuv vau hlo. Kuv tus txiv los qawm lias kuv ces kuv tus txiv tias, Koj niam, koj tu siab qhov twg hais rau kuv mog, hnub no me tub peb tuaj tos koj. Peb tuaj tos me ntxhais nej rov qab mus nrog peb nyob, es ib sij huam wb niam sib nrauj tag, es wb niam tsis nco qab xav dab tsi, es kuv los ua lub neej tsis muaj chaw mus, koj los nim los nyob txom nyem ntsuav li no es rov qab mus mog. Txawm txom txom nyem los tsuas wb tej me tub me nyuam nyob ntsej muag luag ntxhi, wb ua niam ua txiv roos lawm. Wb txhob ua li no, teb chaws luag luag wb thiab teb chaws saib tsis taus wb li os koj niam. Ces kuv quaj quaj kuv hais tsis tau lus li lauj. Ces kuv tus txiv nkag nplho mus txog hauv tsev ces kuv tus txiv ntsia kiag na ua cas lawv nyob nplawg ntias. Kuv tus txiv mus pe tsuag tsuag kuv niam thiab kuv txiv lawv tag nrho. Ces Hmoob txawm hais tias, Es nim no koj yog nws tus txiv qub los? Kuv tias, Yog. Peb yuav tuaj yuav lawm es tos peb tham tso. Ces kuv tus txiv thiaj tawm plaws nraum zoov no, kuv tus txiv tias, Koj niam, hnub no koj yuav mus yuav txiv los? Koj txhob ua li koj, tsam ib me ntsis ces kuv tuag ces cia koj zov cov me nyuam no koj yam txom nyem na koj niam. Ces kuv tias, Koj txiv, kuv tsis yuav. Ces lawv tham ces tso hlob los hais kuv ces kuv tias, Hlob, no kuv hais rau nej nawb mog, kuv yeej hais rau tus Hmoob ntawd lawm hais tias kuv tsis yuav nws, kom nws txhob tuaj, nws muaj nws ib sob me nyuam, kuv muaj kuv ib sob me nyuam, es coj mus nyob ua ke, txawm wb sib hlub los ib me ntsis wb yuav tsis sib haum ntawm cov me nyuam es kom nws txhob tu siab, nws mus yuav ib tug hluas nkauj es thiaj li os. Nyob li ntawm kuv ces yog tsis yog rov qab mus yuav kuv tus txiv ces kuv tsis yuav txiv ntxiv lawm. Ces hlob thiaj tias, Koj hais tiag tiag li los me ntxhais? Kuv tias, Tiag tiag li os. Ces kuv tus hluas nraug ntawd txawm los plhws kiag kuv sab tes hais tias, Koj tsis kam yuav kuv tiag tiag los? Ces kuv quaj quaj rau nws, kuv thiaj, Koj txhob tu siab os mog, hnub no kuv pab txiv tub rov qab tuaj tos kuv lawm, es kuv yuav rov mus yuav kuv tus txiv, thiab yog kuv tus niam nkauj txhav qaib nraug txhav noog, kuv thiaj hlub nws na. Es koj txhob tu siab, hluas nkauj tom tej muaj coob muaj ntau koj mam mus yuav. Yog kuv tib leeg tib lub ncauj tib lub cev xwb ces kuv nrog koj mus los tau kawg. Tab sis kuv nim muaj kuv ib sob me nyuam es koj ntsia kuv sob me nyuam txaus hlub li no, es kuv muab tso tseg los kuv hlub hlub, kuv yuav coj mus los tsam tsis haum koj pab es txhob tu siab os mog. Ces kuv tus hluas nraug tsis paub hais lo twg lawm lauj, ces lawv cia li tham tham ces lawv tu lus lawv mus tsev. Kuv tus txiv thiaj li quaj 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 rau kuv ces nws tias, Koj niam, koj nyob twj ywm tag kis kuv mus coj kwv tij tuaj hais koj no, kuv yuav coj me tub me ntxhais nej rov qab mus nrog me tub peb nyob. Ces kuv tus txiv quaj quaj ces thaum no ces kuv niam txaj txaj muag lawm thiab rau qhov kuv niam paub hais tias cas wb niam sib sib hlub sib nco tiag tiag. Ces hmo ntawd ces kuv tus txiv thiaj tso tag nrho kuv cov me nyuam nrog kuv pw ces nws rov mus tom tsev ces nws thiaj mus npaj coj kwv tij tuaj. Ces tag kis sawv ntxov xwb noj tshais tag nrho xwb ces lawv twb rov qab tuaj ces lawv coj npua tuaj tib si coj tuaj tua. Ces lawv thiaj sib tham tag ces kuv niam tias me ntxhais, mus ua zoo sib hais os mog. Ces thaum no kuv niam mam li hlub hais tias wb muaj ib sob me nyuam es txawm muab wb sib nrauj sib cais tag los wb lub neej yuav tsis muaj chaw mus es kuv yuav txom txom nyem ntsuav li yav tag los ces kuv niam kuj hais tias kav liam ces kuv rov qab mus yuav. Ces niam tuaj rov qab tham tag ces kuv tus txiv niam qw kiag kuv cov plaub hau, koj niam, txhob quaj lawm os mog. Wb niam tsis sib to taub tsis sib nkag siab, wb muab wb lub neej ua nim no tu ncab tu ncua li no los txhob muab xav txog yav tag los lawm os mog. Es txij no lawm tod kuv coj koj mus wb yuav sib sib hlub os. Ces kuv cov me nyuam zoo zoo siab ces los plhws tias niam, peb yuav mus tiag tiag los kuv ob tug me me rov qab mus nrog kuv txiv thiab me tub nkawd nyob, peb nco nco me tub li. Rau qhov tias lawv muaj ib tug nus xwb ces lawv hlub lawv tus nus tas zog. Ces ua no tsuag tsuag tag ces kuv thiaj tu tsuag tsuag kuv cov khoom ces nyab tias, nej cov niam tub lawv mus lawm os, ntshe niam dab laug yuav nco nco nej os. Ces kuv tias txhob nco, peb mus ob peb hnub peb yuav tuaj. Tab sis kuv yeej tu siab tshaj plaws rau lawv. Txoj kev uas yus los mus ua lawv ib tug muam ua nrauj txiv es tsis muaj yus coj yus tej me tub me nyuam los nyob ces yeej tu siab tshaj plaws, tej me nyuam ntsuag no tshaj plaws. Ces kuv tus txiv thiaj niam nqa tsuag tsuag kuv ob tug me nyuam cov khaub ncaws sib tua tes ces los mus lawm. Peb los txog tsev kuv tus txiv thiaj li muab ib tug npua coj los hu plig khi tes. Khi tag nrho kuv cov me nyuam plaub tug me nyuam thiab kuv tus txiv wb tes ces kuv tus txiv tias koj niam, tag kis no sawv ntxov es sawv wb yuav mus yuav khoom los yuav ua hauj lwm yuav nim no ua wb plig os, niam muab cov me nyuam sib cais ntev ntev no ntshe cov me nyuam twb tu tu siab rau wb los koj niam. Ces wb thiaj li mus yuav khoom tsuag tsuag coj los mus ces thiaj los mus hu plig. Khi tes dua mas kuv tus tu siab mas kuv cas quaj ib pluag thiab. Mas niam rov qab los nrog nws pw wb lub me txaj qub mas nws tias koj niam, sim neej no yuav thov maum phauj tsawm tseg os mog. Lwm yog muaj xeeb leej xeeb ntxwv xeeb leej xeeb lam es kom txhob sib nrauj nawb mog, yog muaj me tub me nyuam lawm, txom nyem dhau lawm, txom nyem siab ntsws nco dhau lawm. Koj niam lawm tog txaj txia tag es kuv mus tham tsawg tus hluas nkauj los luag nug kiag txog kuv es kuv niam muaj me nyuam nrog kuv nyob ces lawv saib zoj ntxim lawv yuav los hlub tsis tau kuv cov me nyuam ces lawv yeej tsis kam los yuav kuv li os koj niam. Ho nyob li ntawm koj los koj yuav coj kuv ob tug mus yuav lwm tus los kuv yeej hlub hlub ces koj wb rov qab los sib sau wb rov los sib hlub na. Ces thiaj hais li ntawd kuv ces kuv tias yog thiab mas koj txiv, xyov yog ua li cas lawm os. Es txij no lawm tod ces mas sib sib hlub os. Ces wb thiaj li ua lub neej sib sib hlub, wb txawm txom nyem los wb rau rau siab khwv noj khwv haus. Ces tom qab no wb ib tug ntxhais kuj muaj txoj hmoo ces wb tus ntxhais mus yuav tau tus vauv zoo, ces tus ntxhais thiab tus vauv hlub hlub wb ces no nkawd nyob nram nroog ces nkawd cia li rub kuv tus me tub mus ua hauj lwm rau nram nroog thiab ces peb thiaj li tsiv mus nyob nram nroog. Ces kuv tus ntxhais nkawd mam coj peb mus ua lag ua luam ces thaum ntawd los mus ces mam dim pa ces mam li los mus khwv rau lub neej ces wb tsis txom nyem tom qab no. Wb thiaj li mam li mus khwv tau tsheb caij, wb mus sib sib hlub rau qhov yus ib txwm sib nyiam sib hlub ces wb thiaj li mam rov qab mus ua nyob ua lub neej kaj siab lug rau yav laus mas kuv mam tu siab tshaj plaws rau thaum yav hluas thiab kuv lub neej txom nyem tshaj thaum yav hluas. Ces nim no wb kuj muaj tub muaj ntxhais txim txiaj tag, wb kuj tsis txom nyem thiab. Ces dhau tom qab no wb kuj zov tej xeeb leej xeeb ntxwv lawm xwb, wb zov wb cov ntxhais cov me nyuam lauj, cov tub cov me nyuam ces tus no tos wb nyob peb hnub qhov, tus tod tos wb nyob peb hnub qhov mas wb sib sib hlub sib nco, twb sim sib ncaim sib nrug ib pliag. Es kuv thiaj li muab sau ua ib zaj neej neeg tham rau peb mloog ua ke hais tias no yuav tsum saib qhov tseeb tseeb, es txhob lam tau los sib nrauj, nrauj tag los yuav tsis nyoog, yuav tau lawm los nrauj tsis nyoog. Es yog hais tias yus sib sib hlub sib nco lawm ces txawm hais tias yuav muaj qhov nim no teeb meem loj teeb meem me los sib maj mam sib daws mus kom tag xwb es txhob sib nrauj sib tso. Es lub neej mus ua yawg nrauj thiab mus ua ib tug nim no poj nrauj nyob ces tu siab tshaj plaws nyob rau qab ntuj no na. Es kuv zaj neej neeg muab hais los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus. Kuv Duab Vaj zoo siab thiab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas los mloog kuv zaj neej neeg thaum pib mus txog rau thaum xaus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav pab txhawb nqa kuv lawm yav tom ntej thiab ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas nej tseem muab nej lub sij hawm muaj muaj nuj nqis los mloog kuv cov neej neeg. Es ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus nawb mog, peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm.